mpedimfo na wadwuma wo ba beye wonipa ban a wo ye ne nyina so no na odi aka ho ama mpedimfo ne ye ka ne se accreditation no mo de bi ama ejize ye nsɛmtweni a odofo ya adom ekina obe pesa obeba independence ko abonte so aba be ye adwuma anase oba be di nkonkonsa de bi ama ne watiefo ne wahwefo a na kese wahwese se adwuma de wi waye ne deda eno eche so no TV stations ne radio stations ahodo a dwumadi e be koso kina no ye be pese yebe efabie ya to apete wiase nyina ama wiase ehu de ekono eno so mpedimfo kire se wonoma aye nhyehyeye ema abefo kwantemponim de ekwaso ne ye ka ne se eye feed no omo ayiyi bia tomu a se ye Sompa television anase ebia Terawan aye TV ena ye pese ye fa dwumadie de bia wonoma aye sa kwan no ayiyi akwan bia tutumu a ye betimi ede ye mfidie ene ye nhoma akwakosusum na eye de bekoso bia no yama mansan ehu bie eno che mpedimfo de atato se enam a wo ne mpedimfo akese a ye hwe o mani mu kirenti no akwan pi won krapompene mantemu a wo mo ebesisi no titiru ene akwan bia ekọ eye emrasebe gefiem ene independence square ho ni nyina wo mo esi no wo mo chese so mba bie ama obi atime de ne ka afaso a na ebia wo ya no eye panimpa bia ya se da to nsa de afre no anase wo ya ne yemrasebe dwani a wo ba na waba besi na dehia nam e odwumadi na se anase dwumayeni a wo ye adwuma e wo mrasebe gefie mu hono eno echesusu no wono chese kai ehyen ahodo a ebeba nyina soso no wo mo ayiyi miamia ahodo bi a wo se amanfo kọ no mo ekokọ di wo mo cars no ekokosi hono mo biem soso no wo mo ade tudwa se wo ba ne e bambom penimfo ebe hyewo ebe kire wo se ye no na wa ye ne se ne se na efata enam so ema posi mpedimfo so ede krata aba betatuo krata medi kankan yi efri eye Ministry of Information na posi fo so krata omo ede aba nwumre ya ene se omo se Ghana fo nyina abo se bambode wonoma agire mu pa fi eye enwumre ede kosi odomfo ya adoma ekina mrasebe gefiem ede Independence Square ho womo ayire bambo mu pa ni nyina eye mampeni dada John Dramani Mahama ene na bedi echi Professor Genano Poku Ajimana ekina womo esai ede akire omayi wonomo ekire se akwai piece wo ha womo sina nadwi nye kira kro mo ntwe ma de enchi ekina ene enadwi ko nyina no wonomo esi no eno chesus no ma yiyi miamia pia te se Accra Sports Stadium nom ene miamia pia ho no mo a womo aye ne se asoafo ene abamu mpedimfo bi ho no mo a wombema kwan amomodo omo cars akwakosisi ho nom eno chesus no womo de ntutue pia gu akwamu a wombe sere wiase manyina ene Ghana de hye se yemu aposifo ene bambo mpedimfo no se beye na ekina dwumadi kese ebe koso ewon krapompone mantemu no ebe kra behwe na ayefe yesemobo se yeni ebedi akire de mefrato bia no yemfa enkamemo ayenya ya nimsa nyame yadma wachina de adaje ni posokora sa yewra John Dramani Mahama ya wano ya Ghana man panyina wa betena konya so pen wo se ba ne mpre no so no be so afenam na wana be ekire nyata wo mo soi akira Ghana fo na aka obi ma Ghana sele ye hye city no ma panyina oti akonya so yewra na na kwa kufu ado wano so aka ho bi ani yewra John Dramani Mahama nyina abanai Jubilee House one mu chini baby ya tokura ho domu ya wanne fafa mu kyerɛkyerɛ no nneɛma ani so sɛ ne ba ya wakyerɛ bi no wɔba no ba betena konya so na ni anya no totontoto na anabra na wɔn nam mu ɛwɔ Jubilee House a na wɔkyerɛkyerɛ sɛ ne wɔn hyehyɛ sitie ɛwɔ adan ahodoɔ tokura ho domu wɔn so abetena konya so pɛn na so ya amamerenti wo so de ne fam wo no sei ɛna nneɛma kɔ I was just I don't know Yewra John Dramani Mahama ane mampani na nada kwa kufuado ana one more videos ashasia ye ewo TV no so na bra Yewra John Dramani Mahama kodru ye ewo Jubilee House na mampani nada kwa kufuado woje le few so na fe wo kire no se aha na wo so fa wo kire bi wo ba betena konya so wie nyame abo kina wo so ofenam na se osoyi a won hye ya ne sane ye wo se osibi tutu ne nyoma sibi fa no eno ane ya sase ya yewu nti fitin na akopem nyame ya po kina no ye beko so ade ne de kire sane ye mo hye be ko no na ye hye mo bo se ye mo so ensi ewo ni
Observe ye gusua de mo mampeni atena ye mampeni na nado danko akufo na adwuma ye ebe ye enne ene mampeni ono so no don for ya domo a etena ene anadwi nyina de siom wo ba be hye adwuma se eye mampeni fofora o me ya to aba ede eye no mampeni dada John Dramani mama yigusua de mo atena ye na samaka sene so a awiei emra ye de pram to breka se ebrem wo no a mama ni tuase ye adwuma ye yesu no ja enkonkonsa ne ye die na bosome so a empenimfo we Sompa TV ne Sompa FM so o ma hwe ho na eja wo mo etuetue ka na yeguso e be kase ne de mamwo no a na krata bi hyase se eje mpataku ne nkyere ha wo social media no so ne abefu ho ahwa yi ababai so ene ye Facebook ne TikTok ne hompempra wade ne kese ebo pata bibi wo so sa adaya na aba betodwa wo so se mampeni na adodanko akufo da gina tumi a Ghana amamra constitution ene amamra ne nchi ama ne de ama no so ema si ye ne mo kase nipa bia wo mo na nkenim so maye bone no mo afomo mayi a na nkenim so mo dam prison ahodo no emu akasefo ben kono de mampeni na adodanko akufo da gina ne tumi so a wode o mu nyina mfom so ache wunum na akasefo a na ewom eye opani eye atuesiania na obeka hyene so a bank ye fe ne se eye capital bank ya eguye anase mampeni na adodanko akufo de bedi ade a no mo fi so mu sikasem entito ye enema entwa ye enu nti omu gu no a wo mo ekekere mpadimfo bia no mo edada banks ni bia no edo mo kogina amra no na owura atoesie ne eka ho oyobi asa bank no wono ena ebie ye na ja ne nsam no de dia trenchwe wo court wa ema nsam no kopem no a ewiase ogitum se eka bia a ababia no betua wetuatua ne kakrakra ewiase na enhyehye one Ghana ban aye se edase wo de sika se ni bi beba na odi bia ba wetuatua ne kakra no wani so ema mpanimfo ejina amra so ma okokodem na eno na wiei benyina na je se ensema ne nam montene so gina ne se mampede krata wo de aba bonten no wo se owura no de mfom so ache no a je se wagya no anesa enyo no nko owura eye Philip eye asibiti bobeka hye ne so a jida ne sadansensem bia ebesense wie mampeni dada John Dramani mama penso no papa yi na ne ho bebo mu pa ono so no dansa wom ya ne tuchi ye no na je se honom na aposifo patwenem ne banka bayede na kwakogu na se wura no makase eka omo a krata ba bonten se mampeni na adodanko akufado edo omo mfom so ache wunum ye ka ne se prerogative of mercy president apaden wum eno nti omo ekofie no ho na anwumere ya ye bobo ye ho de kase abremu yi na krata efri mampeni na adodanko akufado atena ya ba abusiafo se wo ka ye ho ewo ye TV so Sompa television so anase bia se TV mail na ukuta phone no na bia wo ko Facebook anase bia YouTube na wakwa kan wo ho no mo a krata mampeni na adodanko akufado e dia ba nwumre ya ene se sansam no a akwakoya ake oba yesi se owura to esie ne a na capital bank ye ne dia wo ye bone mo de ne kokotu mu no wo de ne mfom so ache no wo se no kura bia nim mampeni e kire se ewom se na dwuma ye ba wie ye na de prison ni bia no ho no mo a wo de ne mfom so ache no agisansam na ne na montene so nyina no ganafo ye mongu eye moguo rudu yadasem a ensese yesoso so opani a wona hwa amane bo ene nkrato ho nsensem so mampani na adodanko akufo na tena ye eye owura Eugene Ahen wono ene de nsa hye sankrata we yase a anwumre ya wato ede amaye Sompa FM ne Sompa television ase ya yede bi ema mo sensem no a eba montene so nokra bi anim mampani chese onfa prison ni bia enfom so enche no moda so wadem I was your for go so da wa manyo semo na o ma Ghana de yenim sa ban sakraya ba na sefo fro ba betena konya so a afa ne bambo mu no ho so sakraya ba mpa oni ni po baba mampanyene ho ban afenso krampo no one moment tete akonya so se bambo fo mpanyimfo no wom so na atayi wom firi ho ade afoforo aba ba hyehye ho eno anaka obi ma panyi pa ye ba ne bambo mu wa bene mu
Ora Richard Kumado, one central for Akasa, and now we were prompt to Bracasi Bomono, and upon your papa Chum saying Yamani ni drum rabia. Sanyo Manuayana, Kwaswame, Sacra Sacre, Bambomo, Kwa Yibimu Fru Wadibim Baba Shahono, was a Yadia Shan Nukura. Nasia Tanasania Sheye, Naya de Shama part to Mia Juma. One sank one my gun, your Bambongi, and Yakras and Sacrebu on a moi. Yabatumia ye a brabant for Abatana Kunyaso. Legal regime have not established it. One of the persons in this country, among the advocates, will say, at national security, you don't need operational team there. And national security is here. They are either into land guarding, into chieftaincy, terrorizing people, and many of the things that I was always working. National security is a pentagon. And you only send people with brains there. You don't send party boys, but politicians will not listen. And to that extent, where the BNI is there, in our days, it used to be the 64, where you have the BNI, you have the police coming, you have other people coming. Yes. You're friend with the office of the president. We have one assignment, it makes life easier for everybody. But President before almost disintegrated 64. They've never set up anyone. And he said, shame, and he said, it's not right, because we shared the SC or parliament with President Kufadu Kokasaya guy, one of the problems are here, and this is the disgrace is bringing on to government, because security-wise, any standard protocol in military, they are not done it. It's not supposed to be the guy. It's not supposed to be a brigadier general. It's supposed to be a younger guy who has enough strength. Then number two, security risk assessment, and some of us have expertise. Or not me and your assessment because they did not provide for crisis management. And your president in the top of man, first respond to a storm call on they will drag it like the way they drag the soldier, and unfortunately something bad to the family. That is where we are as a nation. Nobody blame per se, but should be accountable. Accountability, yes. Responsibility, and Independence Day, inauguration day. It's our own program. When you see the state standard protocol, and now said they allow politicians to come and manage the state. President Kufadu started here in the year 2000. They brought in people to come and manage the state. It continues up to today. And here, blame game, but if something happens, who should be held accountable? He said, going forward, we need to establish the structures and enhance the standardization. I was only a ton and Kayo Richard Kumado, Penny Perban Bampumua. Abzanfo egusua de mo mampani atena ye ne ahoboa ye yama ban asesa frit na eko entutua mpanimfo eye ene ensusuya mpanimfo pinua ne amanfo ede eba efa ehom na NDC mrante de maba wakuo bi a ye from say youth for presidency and almost so mo dia desreto eye omayi mpanimfo nim se ye koyanim se ye kebma menka bi ye se enyini na etumpone ne ye pese emumia na ejina ye no wonomo ebesrada se yenya ntutuye bi se yekoto abawie na se aban ne sesa amanyoko a wadi nkunim no na chitafo ne dom ne nkrofo enkofa emranhye wo monsam te se ne nanu ye kohu bi a obon sa ba tena ye bi yese mranhye ne maba wa bi fi so mo ye NDC fo no makwa akwaji ho no makenten so na se binom de mra ehye wo monsam no wono ebesrada se ye koyenim no yenye yentutuye yie na biem so aba japade ahodo se aban ne sesa enye se ebi asesenti no na japade no bia ekono akwakofom no se brato de bi yehwese abeja pade so no yede ntutu papa begu akom yetimi aboho baye na ebresem so no yebu hu nkonta letimi abom yenkema minke bi na etumpom openimpa wada NDC mabunu ko ya no eyora Emmanuel Kofi Agudi wode sansame tudwa abra no ne nsamtwefo edi nkomo kakra. We are appealing to the judges and the authorities let us what do you call the law must work. Say mani ejuma ni free. Kamana nyeduma and even nyama ekoso sa from especially on easy yes advice easy seriously we are more chaos on and my mind so person to salam na you already say on never attack no you dream soldier for and police for we are going to head straight upon police 4,000 military 1,000 yeah you to the library yeah meeting you to the person you development because the community youth na come jump nti yam peso penny bia ba tutu youth na kwem yam peso penny bia be idea against the youth the kind youth ONPP new NDC new CPP we are talking about the youth nti yam more to me
dwen nipa no ho and dwen wo nkwa office no ho nti on dwen nti yisi we are catching and say ya pan trouble you to no send pa mama chaos and more man because one kasa 4.2 obi say we really pa and then we will the same person start turning on so who the people from ba me once I appointing member office obi member parliament obi na fi ehwe ne besi nti mi so omunya ade abebua na nya Ghana man Observe to where NDC Mranche Maba work from say you for presidency or more Kasama for and as a pen in power that woman or you right Emmanuel Kofi Aguzi and Yetene. Kenina yatu a baby na some you call hold on a dink chita for a person more former minor a japadia ko Jenny maybe kenten so no almost so more call afa or my bomb with no person baby near money be and mufisi and funny my papa welcome na yaka maminke be into ampong. Na ntonkopem sa umachedum yenu mon de na 8th parliament ya ye wom wosesie wo mrasebadwafie no wan modwumade nyina bana wieye aka wo bi amana da de bra mrasebadwafie wan mokɔ asetena na wan modwonjone nioma wodo ya wan mantumi ankwa amana nwie ana nioma wan mutumi pempen ho kokoduru ye no obi a hyase se wo kan de dom kase no kan ana dom kuma no so de ya wan mo cheche nioma wodo bi a ekachi ewo abanyo obetena akonya mu na minority leader ya wo mprempre ye yera kase atofo sene bra original ya no wakasa no eno wo se abanwe ya wote akonya so mampanyi nado ya another dua ya no dwumade nyina pa na wieye no wose nyame ani na won mo modem bon so ani kura na Ghana fo be ma wo mobu hu akonta sade wo mo dwumade na esitie. Right, Honorable Speaker, despite the strong resistance from within and outside this chamber, the e-levy was foisted on the people of Ghana. So, Speaker, we raised alarms also about multitude of new taxes imposed on the people of Ghana. In fact, over 40 in total that burdened the people of Ghana and stifled business growth. At the same time, we witnessed proposals that was supposed to grant $450 million in tax exemptions to crony businesses. In the spirit of patriotism, Mr. Speaker, we demanded justification of this request, especially as Ghanaians continue to suffer from extreme hardship. Right, Honorable Speaker, I believe that posterity will surely vindicate our warnings regarding the reckless borrowings and economic mismanagement under the President Akufo-Addo and Alhaji Bawumia's government. Records available to this House shows clearly that, the Speaker, some individuals in government profited to the tune of $159.3 million in transaction advisory fees. I was aware minority leader ya wano my Ghana mrasebadwafie mprimpriya yera kesa to forcing. Ya famo en free Ghana mrasebadwafie na afi en famo enko kantamanto abonte so busianfo eyemoni musemu arehosemu a esie ewo kantamanto dwemu honomu a adwadifo honomo de kaprekra no omo amfa bi emfiri dwom ho no mu a omo ne manyina ase dwerebe afia yewuram yawo ena sare ho semi kokoto wunum enam so mache se ene emperifo awdo ewo mayimu nyina emperifo twetwe wuru apepia nkomaku ne nintini a yeso mabadwusem nwetu adonko a nyinara wo mema hyase a omo ede arekhisesem eko ede ama adwadifo no ne Vice President Dr. Alhaji Bawumia odi MPP amanyuko anim kopre mampani adwa ewo afie twemu abatu no mo edi MPP amanyuko mpanimfo bi no enim ene omo eko kantamanto dwomo no mo eko kyekere ema no ere wo so omo ebo se wansere ne hwe no agya opesa ne nsem okuta ne nsem 2 billion kanisika no eneyi 200,000 Ghana cedis ya wode ebre wunum se ebia eba se no bi wo no mo a efie na bonti nyina ene ko ani de obedie kra no ho be dene nti omonyi weye na ne ya chop money kakra omo emfa enhwe fie waso omo bo se cement ne nchense a omo ebesa so de sidwa ne bio no waso omo bo se okọ na enche wode sane mani nyina biba bedum wunum na insurance so ene ne abefo contemponim de kwanso yefa na CCTV cameras no wahye omo bose ne nyina wode biba bedum wo mu sebeye na omo dwadie na wo mu edie no enkoba seda krope de paboni bia waka ne tirimu ko tali adwebone nko a betimi asore dako na oba be higwa no wabra yenhu nipa odi sa abone no Vice President Dr. Alhaji Bawumia nsemo a wode tu dwa kantamanto dwom ho no mo enie.
only your mayor of Sompa, the regional chairman, and regional ministers, and other regional chairman, and other people. So they bring for the chairman. Yabaha, Ivia, Yabanabody, Yabanin Srim, Asama, Etu Mono, that he say, Cantomanto, they Ashi, the Mitna, Mintmintna, the paying for so Abaha. But me say, just a mere menkasa, ebe ho, na mebe shemopi, na mebe mamu ya oko. Edinti, ena maba, ene maintaining for you, ewi. Adia, mabe ho, ewi idie, eya ayo hopa. Nipanyina, ijadifo, omo aha, omo abrabo, ewe viesi nina abeshi, omo sika nina abeshi. Enti adea bakuso ewu adea yempese eka ebaso ohweswa investigation no yenye wiye but say nipa eka no na ti say nipa na eba edi eja no ebeto saidwemi asin say dem no fremo. But you bet you the right course at the back. But my baby, who said, "If you mash your seer, and now I'm a miniature, I take a crab." And indeed, moi, yes, we have a bois, na market here, SCDO, number say, Muhia, wood, Muhia, cement. Muhia roofing sheets. You know, ever one, now what and also, you see, market yesu we are. You are dear, make us say, Emma Cantamanto for. First, no, internal security is a very important point. We have to make sure, say, your internal security. There also be, as part of the security, the person made the cameras ever to Cantonment. For Remeda Niranuan Seno Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia and Yetino and Kewe Yamra. Na wadru kantamantu dwomu honomo na okwa akọchechire emanu re na ansa no becheche omo re kra no na gese be 200,000 Ghana cedis connected to honomo no 2 billion de na wayi ede amama no na ode bohye soso ne tatuo semwa bia ye wo so de boa wu no mo sasu kukuru dwade bio no obeye ede aboa wu no ewo jashe kroya hono kwada so wood market so anu ahomache ade beche no ana manabo free wo ba se eja atom anu yesoto so ye ha ni abasa aduasa de ne nyina da hyedworo be ya won ma fa pin enso amfri honom we akwa yare wo sempa se ya sha fofra se na yo de jashe sei ana edi kan aka obi amakwada so in Siasari electoral area apanyipa ya ono ya assembly member awo no monyan for Richard tutu wane nsamtrofo adi nkomo ama wakyerkyere mu sanyame anim ni abra kwaba ne se no no kra na ho adwiri no se ya sha fofrase na agent se na kwada so omode hyase na mini around timinya ko se jato bola kesima no na ma me fast free fire service for no ti bebia na me kubia na mi jai adi mbrika bai ama yenyina ebe boa se de be den ebe dumja no na de ko ha dwen kakra ne se fire for no minim omu delay kakra ti ma ya isu manpower e de for so ya juju ano to be honest omu bai no so mbe boa pa mi ensa ne bai on position omu e boa ma ijana no yeden e ko fom sashi how many can be do better say na ijani city enti no ye ntimi no manye den am finalize na dwono be 12:30
that time I cry na jam I am renting we say me kwagima ho me kakra nti o me say no pay e no mo buy no be di nkomo but it free o ma no mo ha no mo ano a o mo che say kiosk kitu bi and I started free ho no mo so o mo try o mo ntimi anya den anya ine ma mo de free mpanyifo ma ebe boy no so far sana ho de na city men kan se ma yina ye ho ya akọ sanse o mo ahwiri sika Sika de one ma should be where assembly member your work kwada so in Siasari electoral area no watch you know ya ne ojori for man mema ne bia wo mo so to so ahyehye ye no enso kasai kakra wa be ndekura nura ko na ma helit ma ko efre nyame ebo be fomu mo sikai 330 na ye saladi a ebo for de kase me jama adwuma no ko ye salla ana me jama adwuma no ko ye salla mi free salla ba na mi so e wuti jedem ajedem wa he mo so e honom no ya kumrika ba ya jano endum ya fresh for ya fry enko ya machines ya ndua sira chi hanom masa anya common nura kanya onobro kwara so onobro kanura komosie mi do abubiska ana mejiye amedi adwuma no sisi bebe aduru de nyame ambam a memedam do magiska be more 400 million ada adwuma me small boys am yes adwuma yi ana ja to me after for so no ana Ghana e kwon se e kwon se ana be aduru nyame amamu obedam nti do ko sala me ko fra nyame aba oh areho se mu me control aha me ko sala ba ya organize ana me boss fight e odum ana e fra nkrofo mo mbele ne ndum e wa he ana etie ni e fra fast for o mamba ya kanu masemi na o mamba ya fra we se isuo ni ho e fra o se isuo ni ho ya me hu de fast for kwa na mo kire azarma ba na ha nyina ahye ka fier kwa ya ahye fier kwa ne ya jandua no nyina ya jandua no e de fani fie no azana fast for ba no ne so yatuma ye bebe betuma duru ana mo ba ya mo bo na ya mo dum fie de no ya hanim de no mo tuma ya fie mo dum ne me bia nyina ahye mansisu mbia o adubia ahye e kakra me frame Hamidu si was your way your kwada so wood market no no hon sorry ho samua efi hoba observe for enfam free kwada so dwomu enaja yemfam nko enwomasuam kakra na mbaka hyene nso a na watwi de atena ye hwe o my god enwomasua ho nsensem maso aye hye pa nyina eyese womo ye meye omo ye senior high schools ahodo no mu no oni tua se free education ye ba ye edu bebe kesa bata ne ntohwe school uniform kra na wo made be hyehye kra no eye yesi aban na ede ema ntini kwan se teacher ni bia na se headmaster na se headmistress bia eton bibia de mankwala no omo ko ne nyina no se na aban so aboni pa binom pa ema sa school uniforms ya ye mane be hyehye ne so woko St Louis so woko Yasantoa so woko Monekese ana se bia prempe otinum ene opokuware num nyina no de na gese school uniform no eye nipa binom na aban abo mo pa omo ene pempam sa school uniforms no ama ye de ema ye mano no omo kire se benfie pinie ene ka abamu a womo aba ban ya ba abamu mpanimfo atwichi wo mani se panimbo ne bia wayin from abone wo VIP bus mu a womo mpa ho asem kura tie ne mpese womo ayika na ade afi ho no mo na womo sese bubu na no a akufo ado aka yi sima kakra bi na mamu ne bawiye enti afi na watwi de kyese womo do womo nkete no mo bibia akosi akufo ado oboboa no a womo so womo do womo juo mu sika na eneyi womo de adesre to mampeni a wo banim mampeni dada John Dramani mama se we de wombesre no ada se sika no wo manfa nkogoro bedama se wo de sumaban enti se wo ba won hye ne nso en na oba wo moka no o mesuso mu kakra mfama wo mu also chia e current no ama odanda ye mehu e kana but carry the opinion ni HSA budget na wa chama ye no ebi a o but kana no we free or no bia obetua about 50 ebi a no asaba no eti akọ animu ni eche sa no ejemaye ntimi track e kano eyi but almost by 70% there echo 80% there abane de enka
say you want papa and pa minya. Yeah, any supply and colano uniform. We share outing. Any Friday when nina church club nina then a pam edema omo. Anyone and grano omuntu share squad ade. Sompa FM. So the education so first one TNCP. The grano go school or school ade. School ade so identify and to school for me say we were pempe we were pokuare Louis and identify omo. And she honor yes you have about many say abano what you that kind of so any shout ebi ano wa fair ebi be kan say baba demonstration and answer picketing wa pay bi to ebi no dey amai ebi am fa say 100 no pay me 10% no chi omuka ejabani sa se ba o be chia sa na ko so that no dey ebi na ye fa kwan so dey hawa to manim say empo abaya no so be ya na egusu a be pam enkwa ene Observe nti we ye Penny Emmanuel Boateng yetene nkan National Association of Institutional Suppliers kuno wono ene ye kasamafo ede ema wo mo 21st clinic na ye kan for dia mo bibia sakwa na wo se ateka yade no warman hwene wo djuma emfama woto asentini atwenwa de aba ona amoro mu ana emu hyehyew emu tutu wo so hwai yesi afoforo mu nti boyade nyina bongara toate na etotwene baabi na saade nyina betumi abamu a agese wako 21st clinic na woni adokotafo no akwakodi enkommo kire wo mo sane oyade no wanka sasitie ebrepoche ba ya no mu huna dura wo metumi de aka wo ama no wayeje wo mo laboratory centers wo massage wo scan ni nyina da wo betumi ayo obi kama 15 branches yeguso ade se biebie kuma se wo hwa overseas junction ya be Alpha Radio obo second Sokotes Accra ya wodome market o afai sunyane nkranza tachima na honyina obehu ye 0540 311 311 0540 311 anode ne ya ba ko pe ayamizo ane 5G wonya bia wawie kura san sebebo ma onipadua no esisi ne wo so abusua ranyansa ne wo anode a ebuama ni padua na nya ahoden ne apomden pa wokọ show overseas junction manager Daniel honum obenya dodo mo no 23 herbal center wo madaro man yenya 3 ko capsule so ayekoko masete eduro ba ko na so ne dwumade edi oni padua ne mo no ayo awodo miensa etu sisi ade ase wokọ na afa wayam tem no nso ayeri nyina de afru wokọ kwakye na nanom atumi yo ho yie ema ho topa kwale na kepa Daniel herbal misty epidank nyina no kwa bisa won sabaka 3 ko capsule CB no wabobo agubo from panyefo I was 0546 107107 0546 107107 ye jina weso na ya penso bia no me ba na akachiri no ye beto so 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 Next 21st clinic wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved.
Prekasa ye duaba won so a ne dwumadi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hia yi pa. Enye prekasa nko nuaba ne nhaban bi te se kwawunsuso a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa. Prekasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye prekasa powder. Prekasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban. Afri mpani yade ne yade ahodo pi ho. Fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre. Anafa enkodate de ma baako ewo ni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie. Ubenya prekasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantua Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekasa powder aduane san yedru FD ahwehwe sankratu mu agiatum. Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina mebeko menkrata krani hey ene me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otredidi musa no. Oh Express Group adarumenti akwento aye for opese otu kwan kosua de a Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK and Germany say eye to anase visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar anase South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafu Labor runabout Accra so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more much for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Na ade na ya obayi a oda formason ye funu mu Oh Mr. Entry also yare ya titi bi ben fie bi na so ne yam nyono da se me chew no ahodo amato a me hunu hwe a ebe ya nwanwa menyi ni se what ulcer tamfo hexa capsules any hexa mixture ya no mbom kotia ulcer no bia ma no anom anka ne ho ato no dadaada ulcer dro de eno any hexa capsules any hexa mixture akom ni nchiremu ulcer ye kura eto ye funu ene ensunu mu etuma wo ye funu ekeka wa wodire ho a enyi ulcer etumi ema wo ye cheko ebra wadidi awie so how aye ulcer de a compare hexa capsules any hexa mixture nanum bom na ho ebeto pedudu etu a ko Okanshi Drug Lane Kumasi Dani Herbal Takrade Mensa Anafre 02038228855 Apinfo abatan ya woma won mofra no fo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Hexa capsules ene ne mixture ulcer tamfo edie age adwadie nkratoyi yi atom. Sompa TV, Emma Akituapa. Amakatuapa mpabo so da mo se yeto ansem no so na adwabe kropon mo no yedru wasantemantamu. Krobi afan se yebu akrom eho ana yaba badri. Na awusiama no bo kire se frigitentere na ya akro no ababo aze ewo honom no enkane ho asem akwatwe ama wo mo pa. Nipa ba se ahasa anasa hansia ya won wo honom ni nyina no yade a womunyan kane adane da nyina se esum adru won mo ani aka obi ama kwame nkroma suapo nim professor Rexford asase opon wana kwame nkroma suapo ne panyimfo aka bom amene won makwakoye sola bi ade ama de hia won moto ma yakasa nipa basa hanu de won manya sade amu chefa aka obi mapanyipai a kire se wene na ne hwade huru pa sansan kane ade ho hia se duro no mre na agyasum kabiduru na wo kono akwa hwe bibi na kane ye ne won mo a aya ne mu nsema ahomete eno na kan ho bi ma wo fato ne wo so wo di se adwuma no obasere sa ban ne ankronkron so wo munya bi emfamo bi nipa asitna mu efa netna biamu the housing conditions architecture ne sa ne manema no nipa nso betimi enya mpuntuo ewom na se obenya mpuntuo wo sa ne ma we nu mu a eginam kanea edi akotini ewom efiri se nkanea wo baabi a esono sene a etie ene obroni kan akosomo nkanea sene esitie bia no edimpuntuo eba na krono nso betimi de aye adwumu a
ebema mpuntuo aba o mabrabo mu enu ni bi edwadie entrepreneurship enti no yahwehwe ya na o se ye pe ba bi a omuni kanea kra na yetimi de saska no aye the rural electrification no kroi ba bi omusi ben main road no na omuni kanea na kra to omuso no utimi nante kra ko omuni kanea na hwe adwuma omuye wa ha I was saying no na mane buama wano nso ewo kro ne so bia ye yabo krom ono so kasai atwere ni so the ina mena mindful ebeshia ni adwene ho na yetu ho na mompa se de be ya bibise wo ho a yenso kakra ne ya ho den yeso de be ebeboa prof no no so aso yasene se de be ya yeso beja ho fa so bibre ho kire de prof dum ye de na boy pa na esa call for no de ho kire de ye ho kire papa kwa na mi wura hia me phone na kodi boa medumase isem ne kosi so next time wono ena matoto mfuturi mu akwakotu ansana betimi mi wura akokasa na wo hia me a betimi akotia na sempa I was aware no mane buama no yabo krom hene Twaso na yemfamo enko ensamfufrum yedemo ko atebubu amanten ye wobono ismantem no na amanten health center ena pomdi adwuma ifo omo ho no mo srempenimfo se eja omo nsam obie no omo ka biewum entwe omo ni meso omo asene mo kakra na omo adwuma omo eye ne toda na eya kwa akotosiri ni nyina eya kade bia ewo se omo ensa kane boa ama omo adwuma yesipisi ta pija pomdene ewa amanten ne mpotam obi ne ho no mo entia Dr. Penimpa a physician assistant ya owo amanten health center ena ejina ne nuanom nyina na mu a wode saa de sire we to mpanimfo nim se 77 preduasa baabi a nipa beja ne nan kra no etoda ya na eho akwakwa edintie basa na yaresa ene yarehwe ho nsensem akwakwa edine ewo mpatam ntamanfo emeko wonu mu a makura ya fe o mokasa o ma be ya doye o ma be ne ma bibiri emu gloves emu delivery bed ene ne ma bibiri omo e dia betse say ya so yenye na yentimi empamwa na health center di medina yentimi tumba enti eye ni je bibiri ya beka nyina na say da wo nyina as ya basre na ya de ye hawo kakra ato mani yehia nkase pa eye toilet ebia ai omo ebeja ya hwe wo ha no obi ombe ko toilet ene bebi ombe jonso ehwo ai den kase pa ebia na jonso de ne ewu ne mum project binti ebugui ofi ho ye ntimi nya biom nti toilet no ho asem na de ni nkase pa me no kase so obi ba ha na say obeja ya hwe na ne yemu kana na akwaya asem ade so na o public toilet bia nti ehun ya yen kase pa ye tosum yenu staff bungalow bia adwumayefo e wo ha obi ombeda ano so hun ya kase pa ana ye post obi se omra this part of the country that's or behind time the same price as Observe to way a physician assistant or war a maintain health center ra Adama Mahama yetene ke we emra na Confederation of a maintain tertiary student association for akwakoye wo mo emwa na Godfrey eso eye chairman anase chairman abedi ye kira wodaku na no ono so dia wode so ni esi ni so a ye be sa adoiwe ema health center if amanti produce na say tiase akoso say self-reliance na self-reliance yes e say ye boa ama ye pro no etu na mebia say yare na ba ayare se bi am hanoma e ta hu say nyama nkitinkitin bi hu hia ema ayare sabia no the health workers na omuta di tu ni say we dey ebe nyame ado yes you so for bi e wo maname ebino so eye edwumpinfo e wo kura hodo so Observe NHS so continue war a maintain traditional area Burma or say Puku
ejina nananom ne na dehye nyina namo de aseda PSA koma ekue sebia mo niema o mo di baye o mo susu agya tum se enye wo mo nko aye free kurom ha ana ede niema na ba de nuanom a o mo so wo amane no ana atoto wo mo nsa hia yabebo obu nyina chidom de sa niema yi ye dia bra amanteman anopai ti yesramo ada o mo modin a ma o mbre ye o mo aye mo bia o mbetumi no o mo nsa moa na afefufura ye be san hia mu no na che se achai ni omo di breye no pai ye ni aso ye dia di biem na ma ho wo sere na sabia pronto aboa wansa o posan se bo ansa no seek ye first asesi ye tumu hu se di bia wotia asase so ha wompom den no ho den ene ya de a edi ukan Observe to way a continue war at Tebubu maintain traditional area Burma or say Puku and your taining game. I was so now this year what both doing so near sweet. One which you was about Sabasumin soon near and soon some quatri yama womopa. A quire womba for some bed jari woman were Diani womba nominal, and also quite watch be this and sure ma. Now one man ya being poor sa anumbi. I can't be a ma and penny fortune more. Now, sir, coffee jobu. Ana aya wo mo kwan dia ma wo mo na ba sa abosumin sunye wo mo che pipe bi a eda fam wo no mo no akofijo bu badwu yi a kwati muo no se Ghana waterfall ba ye se wo mo ba ye ne sei eno ho asam na twetwere ho a ba sa abosumin sunye atwe ade hye wo bo fedu aso sa wo mo fa sa akonya no so dia to dwa asra ban wo mo ka bia wo Ghana Water Company se wo mo sra da ma ye wo mo wasansan so de ehun hia yi pa efiri bosome enso nie yenya nsuo ne bia dwale ne bia akọ afrashe ye toilet kwasi a toilet aban toilet ye wa ha ehu nsuo ne yesesa emwa yen ye hu chi ye nsuo papa bosome nsuo nti yesre so ma dawroma bia aduru dia ye dina maye nti o ma meboa ye no mo meye ye pipe ne mani ntumi sensuo no ne nsuo nka ye ho a ye ho chi ya blabo ne mu pa ne asetene ne nyina ye bedwale o ye beda o ye beye de bia ye nsuo bosome nsuo nie nsuo bie ne ho isi a obekọ nsuo a tese wo bese 50 cities na ade akọ toilet so nsuo eno kra toilet so ama ye kose bi wo ho no ye sre wo mo ye ho kire ye pa I was saying no watching no assembly member Yera Michael Kwabena Boatin one of kakra etwaso omudi ama kofiju se onye nti no na ne dwumadi mu no na e wo se no de ne saka pipes no nti fi next time kokobe ba no pipes a enam so mabu fu di nyansuo mo yi ni nyina fi kwan no na yibi bu fu de ase kwan so no lines ni bibire mo yi asese na e ba sa no be na kakra ni ko be 6 or 5 months no ya kan ho asema tu wana mo e maka ya bo disi amanie MP we minister kwa matese omo ko ju bo hia wo ho but still na e maka ndi ma yeso ba na ko water was for no asem ka che se ko ju ni tua e ho cost na omo mo ka bia insia e me ye adwuma ndi me say water was for so mo twen say cost involved ko ju e be ba bi tua na so no be ba retenase na o bi o so wo ye no wa ya ansa no maba I was your way to assembly member Yera Michael Kwabena Boatin and yet say watcher mo se brofie du besa bosumin so ensu a ehu akwatwe Observe putuprun krata ye nya na nwumre ya de every mampani dada John Dramani Mahama na tena ye mampani a yasa so ato abayi ne fofora odonfo ya adom akina wokugina Independence Square Bonten so soye akantamadi nsi awiabo agusuo na wadi oman animumsie enan ya ewo ye nemu krata free na tena ye aba ene se na krachefo a woni omo ebeye adwuma odonfo ya adom free kine ko ewo eye mampani atena ye ena wadi omudin abai abusanfo mampani a yato abayi ne foforo mampani dada John Dramani Mahama kire se ora Julius Debra and okoma mampani atena ya obeye chief of staff ewo eye ne dwumadi ahodo obedi na soafo nyina omo tutuye ora Julius Debra ne beye chief of staff and Dr. Callistus Mahama and ebeye churchofo penny executive secretary to
to the president. Dr. Callistus Mahama and Ebeye executive secretary to the president. Ura Prosper Bani and Ebeye head of interim security task force. On Ebeye head of interim security task force. Dr. Villari Sawyer so Mampenida da John Dramani Mahama HRSA. On Ebeye senior presidential advisor governmental affairs to the president. On Ebeye senior presidential advisor governmental affairs to the president, Dr. Villari Sawyer. Openi Augustus Guzitano, Ebeye presidential advisor responsible for 24-hour economy and accelerated export development. We Ura Augustus Guzitano. Mame Marietta Ejewa Brew. Mame Marietta Ejewa Brew. So Ebeye legal counsel to the president of Ghana. On Ebeye legal counsel to the president of Ghana. Ura Felix Kwachi Ofosu and na Ebehwechri se kasamafo ede emamampeni dada John Dramani Mahama ntebuzianfo we eye krata enwumre ya efri mampeni dada John Dramani Mahama